Ni apo dio ni? Boneka. Ah, Ben 10. Betino budak ni, kan lanang. Ah. Ya, baik, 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 baik. Ya, sudah. Hup. Buat Dwi. Bandung dulu, baru Jakarta. Senyum dulu, baru dibaca. Mantap ini. To the point aja ya. Ai, pacak bahaso Inggris. Oh, lanang ini ujinyo kan. Nah, itu. Sejak beberapa hari terakhir ini, aku inget terus dengan senyummu. Oh, Dwi. Apakah engkau merasakan hal yang sama? Iyo, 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 samo. Maaf kalau aku lancang. Iyo, dak apo-apo. Dak apo-apo. Surat ini kutuliskan sebagai pengganti diriku yang takut langsung berterus terang. Padamu. Semoga dirimu mengerti. Oh, Dwi yang aku nak dio tahu dak, eh? Titik-titik be lah. Aku. Oh, pantun dulu, pantun lagi. Burung irian, burung cendrawasih. Cukup sekian, terima kasih. Pantun, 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 pantun. Oh, mangko dio bales. 4 kali 4 sama dengan 16. Sempat tak sempat, tolong dibalas. Balas. Tertanda Fikri. Lopek ke dulu. Ai, pakam surat ini. Bismillahirrahmanirrahim. Tinggal kita kirim. Ya Allah. Bisa deh. perpisahan. Kau menangis di pangkuanku. Begitu tulus akan cinta kasihmu, semakin pilu aku mengenangmu. Mungkinkah kau masih mengharapkanku? Oi, Fikri. Berhentilah dulu. Alangkah pulo. Awak masih mudo. Nyanyi lagu mak ini. Lagu zaman mak masih SD. Masih banyak, Pik, lagu lain. Lagu dari Mangsuk S ado, Meggy Z ado, Rhoma Irama ado. Nyanyi lagu zaman mak ini. Kau masih mengharapkanku. Ih, Fikri. Tembek anian. Hidupku penuh dengan luka. Mungkinkah kau masih mengharapkanku? Tangis pedih tersimpan dalam hati. Yang, yang, yang digoyang-goyang, yang. Dut, dut, dut. Yuk kita berdangdut. Hai, dah apo dio sih, Mak? Dut, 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 dut. Mulai, Mak, ni. Kito ni lain, Mak. Aku ni penyanyi lagu lamo. Lagu yang penuh maknanyo ini, penuh arti. Amen Mak tu apo dio? Dasar biduan lamo. Nyanyi lagu dangdut, kampungan nian. Lagu lamo nah, lemak, syahdu, tenang di kuping ni, dak ado ringam. Kau yang dak ringam. Mak ringam lagu kau ni. Beuh, ado C, ado D. Pik, galon lah kosong galo. Kau isilah dulu. Iko nak minum. Serah kau, kau nak langsung ke depot langsung jadi, nak kau SMS jugo jadi. Tapi men uji mak, lemak kau langsung ke depot be. Kau tu lah nak minum. Alamak, dah SMS bae lah. SMS bae. Agek di SMS, hari ni kau SMS, besok baru dateng. Kau tu lah nak minum rejo lah. Bae, bukan aku bae nak minum, mak kan jugo nak minum. Sekali-sekali nah, mak apo yang pegi. Biar wong bae. Badan mak kan lebar. Nah, olahraga sekali-sekali. Begerak dikit badan tu, mangko sehat, agak ngecil. Cuma nak mentep di rumah, nyuruh anaknyo bae sano sini. Mano tambah lebar badan. Kau, eh. Awas kau minum, eh. Kau dak usah minum, eh, malah ado minum kayak kau, eh. Kau sago dah, kau disuruh kau, eh. Yo, biarlah. Banyak jugo banyu. Urung wae gawe ni. Halo, assalamualaikum. Mang, galon, eh? Iyo, itu minta tolong, tak antar ke galon, eh, di Wiko, eh? Iyo. Iyo, ke rumah Fikri. Iyo, iyo. Sekarang, Mang, eh, ditunggu, eh? Iyo, iyo, ayo. Makasih, Mang. Assalamualaikum. Awas eh. Men kau minum lagi awas. Kau salo nak disuruh kau. Apo banyak jugo banyu, pacak berejo. Sungai Musi banyak banyu. Pacak ngoceh be kau eh. Awas kau eh.